Mae'n anrhydedd wirioneddol arbennig I derbyn y fedal hon. Mae cael y fath gydnabyddiaeth ar ddechrau gyrfa yn brofiad mor arbennig, a dwi'n wirioneddol ddiolchgar i'r Gymdeithas Dysgedig ac I bawb wnaeth enwebu a chefnogi'r enwebiad, ac I bawb hefyd am eu cefnogaeth cyson ar hyd fy nghyrfa hyd yn hyn. Hanesydd Cymru ydw I, y Gymru ganol oesol yn bennaf, ac mae fy ngwaith I hyd yn hyn wedi bod yn canolbwyntio yn enwedig ar ystyried sut oedd y Cymru canol oesol yn gweld y byd o'i cwmpas a sut o'n nhw'n gweld eu lle nhw yn y byd hwnnw. Felly meddwl am syniadau o hunaniaeth, sut o'n nhw'n creu chwedlau tarddiad ar gyfer y Cymru, pa mor bwysig oedd iaith I syniadau o genedl yn y cyfnod. Ac yn fwy diweddar hefyd, dwi wedi bod yn edrych ar enwau lleoedd ac ymdriniaeth o enwau lleoedd yn yr Oesoedd Canol, a hefyd ymdriniaeth awduron canol oesol a'r byd naturiol. Felly, testunau awduron canol oesol efallai, ond cwestiynau sydd mor berthnasol I ni heddiw. A dwi'n wirioneddol gwrddunio bod hanes Cymru wir yn bwysig, a mae'n bwysig yn bod ni'n annog pobl I feddwl yn feirniadol am hanes Cymru trwy ein gwaith a trwy ein prifysgolion, a mae hynny'n sicr yn rhywbeth dwi wedi bod yn ceisio I wneud yn fy ngyrfa hyd yn hyn.